Nú ert þú yngsti íþróttamaðurinn á Dalvík sem ert kjörinn íþróttamaður Dalvíkurbyggðar. Hvernig tilfinning er það? Það er mjög skrítið og kom mér mjög óvart. En það er bara ógeðslega gaman. Sá sem var hvað næst yngstur, það er hann Björgvin Björgvinsson. Já, það er hann og hann er sá sem hefur fengið þetta oftast. En að þessu sinni er það ekki fyrir skíði, heldur fyrir golf. Hvað ertu búin að stunda golf lengi? Herðu, ég hef verið í golfi síðan ég var 4 ára og já. Þú hlýtur að vera orðin ansi fær. Hvaða titla ertu að vinna? Núna á þessu ári fann ég Íslandsmeistari í hólukeppni og Norðurlandsmeistara og stigameistara GSI. Glæsilegt. Hvert tekurðu stefnuna í golfinu? Draumurinn er að fara alla leið í atvinnumennsku en svo er maður að taka svona minniskref fyrst. Og hver eru þessi minniskref? Fyrst er að komast í háskóla í Bandaríkjunum og svo er bara stefnan tekin á atvinnumennsku. Og þá út í Bandaríkjunum? Já. Þú veist alveg hvert þú ert að fara, kona? Já, maður hefur fengið smá fræðslu þetta. Hver er svona að aðstofa þig? Herru, það er Heiða Davíð, þjálfari minn, og svo er Úlfar Jónsson, landsliðsþjálfari. En golfið er nú ekki eina íþróttin sem þú hefur æft. Segðu mér hvað þú hefur verið að gera. Þú ert hvað, 15 ára? Já, ég hef nú stundað allar íþróttir sem hægt er að stunda hér á Dalvík, en við erum svona mest í skíðum og fimleikum og hestum. Hvernig er að vera svona fjölhæf? Það er bara gaman, það getur maður valið úr mörgum íþróttum. Hefur aldrei komið annað til greina hjá þér en að stunda íþróttir? Nei, alltaf verið bara íþróttum. En þegar að maður getur svona margt og þarf að velja, hvernig var að velja fyrir þig? Það var mjög erfitt, en maður verður bara að gera það sem maður vill. Hvað náðurðu langt til dæmis á skíðum? Herðu, ég vann 4 Íslandsmeistara á skíðum. Svona titli og svona flottum bikar fylgir sjálfsagt að þú ert fyrirmynd hér á Dalvík. Er það mikil pressa? Já, það er svona smá pressa, en það er bara gaman. Hvaða ráð hefurðu handa krökkum sem að vilja ná langt í íþróttum? Bara hafa gaman að þessu og hlusta á þjálfarann. Þarf ekki talsverðan sjálfsaga? Jú, það er mikil sjálfsaga. Hvað æfir þú til dæmis oft í viku? Sko, það eru æfingar 4 sinnum í viku yfir sumrin og 3 yfir veturinn. En svo er maður bara mikið og duglegur að æfa sjálfur bara þar aukaæfingar. Lagðirðu hinar íþróttirnar á hilluna þegar þú ákvast að fara á fullinn í golfi? Já, en ég var nú lengst á skíðunum og hætti bara á þeim í fyrra. En ég var nú ekkert lengi í hinum íþróttum. Það var alltaf bara skíðin og golfi. Og það fer ekki saman, það verður að vera annað hvort? Já, golfi er orðið svo mikið á veturna líka. Þannig að þú verður að velja. Hvernig er aðstaðan hér á Dalvík til að stunda golf? Hún er bara mjög góð, bara alveg til fyrirmyndar. Er þið með inniaðstöðu? Já, það er mjög góð inniaðstöðu. Og þið eru með góðan þjálfara? Já, við erum yndislegan þjálfara. Bara til hamingju og gangið sem allra best í framtíðinni. Takk.